trok bak langét nyang keutujoh na aras. Aras itu tempat yang tinggi, tempat yang mulia. Hinan peunoh deungon para malaikat. Watée trok bak aras nyan, Nabi tanyoe teuingat geuh nyoe aras tempat mulia. Nabi geusut silop. Sab geusut silop. Teungoh geusut silop nyan Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Ya, ya Allah." "Jangan buka sendalmu." Ya, ni beda ngon Nabi Musa. Nabi Musa buka sendalmu, tapi Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék ka buka silop Muhammad. Ka gila aras nyan ngon silop gata Muhammad. Bloh aras nyan ngon silop gata. Pakon, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan aras ini. Maka gila aras nyan ngon silop. Nabi tanyoe ngon silop juga ateueh aras. Allah muliakan sendal Nabi. Meunyoe meunan tanyoe uroe nyoe Teungku, i gob mantong karu masalah maulud Nabi. Hanjeuet maulud, bid'ah nyan itu. Nyang paih cit payah tamah khanduri saboh teuk, khanduri memperingati silop Nabi Muhammad. Allah trok bak silop geupeumulia. Tanyoe uroe lahé Nabi hanjeuet peumulia, karena ureuëng peugah bid'ah, tidak pernah dilakukan oleh Nabi, ka jak u laôt geudeungoe alét ku. Trok bak silop Nabi Allah muliakan, masa memuliakan hari lahir Nabi tidak boleh. Ci neukalon ureuëng nyang peumulia uroe lahé Nabi. Di masa Khalifah Malik bin Marwan geuceurita lam kitab. Soe nyang peureulée teuk, bila peureulée tameureumpok ngon lôn, lôn peuleumah kitab-kitab, neueu soe kitab. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, Malik bin Marwan nyan sidroe raja, raja. Rupanya raja nyan na aneuk geuh inong. Aneuk inong saboh, bahasa tanyoe inoe Banda Aceh, khong. Khong? Bahasa Cina, pokok jih khong-khong. Saboh tok bahasa kamoe jih. Satu-satunya semata wayang aneuk Malik bin Marwan. Cukôp tari aneuk geuh lé inong. Cit nyan saboh, khong saboh. Rupanya bak saboh uroe Teungku na aneuk muda saboh lam gampông, aneuk yatim. Aneuk muda nyan ngon mak tinggai. Hobi aneuk muda nyan asai ka seupôt Teungku, lheueh manoe-manoe, sugôt, ôk, boh minyeuk wangi, baplueng-baplueng guda. Karena jameun gohlom na Honda, baplueng guda. Cok baplueng guda. Rupanya seupôt nyan guda cukôp seumangat. Cukôp teuga iplueng guda. I guda meutuwah nyan pih lagée keunong keurat tindeng di seupôt nyan. Jiplueng guda cukôp teuga, aneuk muda nyan imeulagu keudroe ateueh guda. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala." Meunyoe bahasa tanyoe, "Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu." Cudu, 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 baplueng guda. Teuga that iplueng guda. Rupanya guda nyan lewatlah dikeue istana Malik bin Marwan. Aneuk Malik bin Marwan nyang inong nyang saboh-saboh satu-satunya nyan, iteubiet u luwa nyoe. Dari pintu gerbang, ineuk koh jalan, ingin menyeberang jalan. Watée ineuk jak keudeh, guda kok teuga iplueng. Meujipok dilée guda. Ipok aneuk raja nyan ngon guda, ibeudôh guda, Teungku, jitarek guda lé aneuk muda nyan habéh-habésan, jibeuet aki guda, buam, jigilhé bak dada keunoe. Is dead. Ibu tahu is dead? Is dead duduk di keudè makan kerepet, mati lampu teumamus karét-karét. Maté keunoe peugah. Hinan ju maté aneuk dara nyan, teusét lidah, iteubiet ulak darah, meuninggai. Ibeudôh teuntra raja meujidrop aneuk muda nyan, idrop aneuk muda nyan, icok aneuk-aneuk raja ipeutamong u istana. Lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Anakmu sudah meninggal dunia." Geukalon aneuk, geumoe raja nyoe luar biasa. Pakon, anak satu-satunya, cukup tari aneuk geuh. Hu muka raja geutanyong pakon, karena ijilhé lé aneuk muda nyoe ngon guda. Sehingga dudoe ka lheueh geumoe-moe raja ka man ka jula, geukheun lé raja, "Wahai aneuk muda, singoh lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, kah kah kuseumiyueb. Setelah anakku dikebumikan singoh, kupeugét huköm kisas. Kah kukoh takue. Geukheun bak teuntra mandum, "Ada, wahai tentaraku semua, ada apa? Bikin panggong, peugét panggong singoh. Poh 2 uroe singoh, lheueh aneuk lôn takeubumikan, poh 2 uroe, lôn akan kukoh takue aneuk muda nyoe dikeue masyarakat mandum, di atas panggong. Kukoh takue jih." Ilakée meu'ah aneuk muda nyan, "Neupeumeu'ah lôn ya daulat tuanku, hana lôn saja." "Oh, hana meu'ah-meu'ah, nyoe kon buet peumeu'ah." Kheun raja, "Nyoe one by one. Satu lawan satu. Mati nyawa dibayar dengan nyawa." "Neupeumeu'ah lôn." "Hana meu'ah." Sakét that até raja, anak satu-satunya. Rupanya dudoe ka hék lakée-lakée meu'ah, ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe memang lôn neuneuk koh takue singoh poh 2 uroe, neubi idin keu lôn siat. Lôn keuneuk woe siat u gampông, kareuna lôn jak ka seupôt bunoe, hana lôn lakée idin bak mak lôn. Meunyoe neukoh takue lôn, mak lôn geupreh-preh lôn, lôn hana lôn woe padahai lôn ka meuninggai. Lôn jak bi haba siat bak mak lôn," kareuna jameun nyan ka gohlom na telepon, gohlom na HP. Geukheun lé raja, "Hanjeuet, kapeungeut lôn, pat gampông keu ikah?" "Nyoe basa tanyoe gampông ideh, ideh di Pidie Jaya ideh." "Oh, hanjeuet kaplueng," kheun raja. "Han ya daulat tuanku," ilakée idin habéh-habésan. Rupanya na ureuëng sidroe lam kawan nyan geukalon até aneuk muda nyan, geupeurati até aneuk muda nyan. Teuingat di ureuëng nyan, nyoe wajah aneuk muda nyoe jujur. Maka na bahasa, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Hi ureuëng biasa ék tateubak akai, walaupun hana mandum bék salah. Ya kan? Hi gob, nan tu'oh hi. Taeu sidroe ureuëng agam nyoe lakée meu'ah, nyoe keu contoh. Sidroe ureuëng agam meubrewok, miseu ubé raya, ôk panyang na tato. Idroeneuh na teujalok neuh nyan ureuëng gét? Han kan? Nyan neuh sifeuet nyang ureuëng Aceh lagée nyan. Maka ijak teuh model ôk panyang meutato lampak mita seudeukah apa. Na teungku geupeugah, walaupun lagée nyan tajok cit seudeukah, tapi até tanyoe ureuëng Aceh han tatem jok lagée nyan, nyo kan? Saban akai tanyoe dua dapat ni. Idong ngieng di akai. Nyo kan? Mantap ureuëng meutato-tato. Kana ya Aceh nyang model jak ngon Honda Vespa nyang ureuëng nyan kana. Aneuk pang nyan. Honda Vespa mulat kaca aqua broh tu mandum. Ijak ya lakée seudeukah nyang nampak cit minyeuk-minyeuk taplem tiga ngon Honda tateut. Peulom hana seumayang nyoe mi kan. Ha, saban akai nyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, maka na istilah wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Sampai geukheun lé ureuëng Aceh jameun, nyoe keu tanda, pancuri u neukruet bak ulée. Pancuri teubée meubulée dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Nyoe tanda hana teuntée mandum. Bék teuh pancuri u neukruet bak ulée, pancuri teubée meubulée dada. Paih tawoe dakwah malam nyoe, ayah aneuk miet geusuet bajée dada meubulée, neutunyok teuh pancuri teubée awai rupanya. Tatakot rak jeuneula payah neuteubiet. Ha, ka? Nyoe keu tanda biasa lagée nyan. Itanyoe ban taeu ureuëng sôk bajée putéh lakée meu'ah. Bajée jubah panyang, keunong tupi putéh, na ija ridak, nyan teubayang ayue, nyan pasti ulama, ya kan? Ban tapeuriksa ka ugroe. Saban lagée tanyoe jak u Arab. Maka ureuëng Aceh lagée nyan teupeungaruh. Ban geu-eu bajée putéh panyang-panyang meuseureuban, tapike nyan mandum ula. Meunyoe tajak u Arab, uma tacôm jaroe tabalek-balek, "Ya Syekh, ya Syekh," rupanya agen kaméng pih lagée nyan bajée. Lakée meu'ah nyoe bék teusinggung teuh. Ya Arab lôn peugah. Tidak bajée panyang pakai surban, wah, pendeta dengan ihu kaméng, rupanya agen. Jadi agen kaméng di Arab lagée teungku di Aceh. Nyang aneh teungku di Aceh lagée agen kaméng. Hai kon mandum, meunan teuh ka demo lom teungku-teungku ka ateueh lôn lom. Bék beukapé bak TikTok nyang meuramah lom ikheun keu lôn lom. Ka. Aci neukalon. Rupanya ureuëng nyang geukalon sabe ata aneuk muda nyan. Nampak dari wajahnya si pemuda ini jujur. Geukheun lé ureuëng nyan bak raja, "Ya daulat tuanku." "Ada apa?" "Neubi idin siat keu aneuk muda nyoe bah iwoe keudeh. Ijak lakée idin bak mak. Singoh aneuk muda nyoe insya Allah gisa lom keunoe ya daulat tuanku. Mungken singoh poh 2 singoh jih ka akan hadir lom keunoe. Neubi idin keudeh." Geuseuôt lé raja, "Ikah na katuri aneuk muda nyoe?" "Hana ya daulat tuanku." "Teuma meunyoe iplueng jih paki?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunyoe iplueng jih ya daulat tuanku, lôn sebagai jaminan." Neukoh takue lôn ya daulat tuanku." Geutanyong lé raja, "Kah hana katuri pakon beuhe that kajamin aneuk muda nyoe?" Geusoe lé ureuëng nyan, "Hom ya, wahai daulat tuanku, até lôn sang-sang yakin that-that aneuk muda nyoe jujur." Rupanya ureuëng nyan cukup yakin geuneuk bantu aneuk muda nyan. Ureuëng di sampéng na ngon geulom ureuëng nyan. Nyang keujeuet enta tapeubuet gak cit kana ureuëng peungaroh. Di ureuëng sampéng geucukai hana katuri nyang ka jamin gob. Hana, mubuet laju ngat tinggai KTP keu singoh geuh. Nyan, asai taneuk peubuet gak cit kana ureuëng peugah nyang kon-kon. Nyang meusi malam nyoe anggota dewan kan sab na yak bi sumbangan kan. Nyan cit kana ureuëng kheun. Peuhai bi teuma, neuk ék saboh periode tu. Nyan cit kana ureuëng peugah. Hana geutu'oh meupeugah pih anggota dewan, hana geubi, gak nyan bi kheun, teuh geubi, kai peugah cari muka. Hana neupeugah. Rupanya di ureuëng nyan ka geupeugah lé lengan geuh, mubuet laju kah, habéh umu keuh nyan. Geuseuôt lé ureuëng nyang jamin nyoe, "Hom lah, pokok jih ka kujamin, yakin ku that-that ku sigam nyan." Rupanya raja pih yakin geuh batée peugah nyan. Geukheun lé raja bak aneuk muda nyan, "Wahai aneuk muda, kubi idin kah untuk woe jak peugah bak mak. Tapi singoh, poh 2 uroe, aneuk lôn lheueh kuseumiyueb kah poh 2 uroe akan kukisas, kueksekusi." Poh 2 uroe gisa lom keunoe na kadeungoe, beukana kah poh 2 uroe? Siap ya daulat tuanku. Ibeudôh aneuk muda nyan ilakée idin bak raja, ilakée idin bak ureuëng jamin. Neupeumeu'ah lôn, neupeuidin lôn, pat ka lheueh neujamin keu lôn. Geuseuôt lé ureuëng nyan, nyang keu singoh ka gisa beuh, gét. Ibeudôh aneuk muda nyan ilakée idin, icok guda, ibeurangkat, ipeuplueng guda. Iba plueng guda iwoe lom. Nyan ikheun lagu lé, peue lagu singoh maté, peue lagu teuma. Hana teupeue lagu. Paléng-paléng payah cocok lagu bila Izrail datang memanggil. Man nyan lagu peue takheun lom. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan iwoe, troh rumoh ka malam, geukheun lé mak. Pane kawoe gam jula that, peujeuet barokon hantom lagée nyoe, ya gampai peujeuet malam nyoe jula. Mak, lôn musibah, mak. Peue musibah neuk, lôn gilhée aneuk raja ngon guda, mak. Meunyoe bahasa tanyoe, inoe di Banda Aceh lôn gilhée aneuk gubernur, mak. Mupok ngon guda lôn maté, mak. Teuma maté, maté. Geutanyong lé mak, man kah hana idrop? Lôn ka idrop, mak. Meunyoe ka idrop, kiban cara kawoe? Na ureuëng geujamin lôn, mak, sidroe, mak. Geujamin lôn, singoh payah lôn gisa, poh 2 uroe singoh lôn akan geukoh takue lé raja. Maka lôn woe nyoe lé peugah bak droeneuh, mak. Geuseuôt lé mak, aneuk eu, singoh ban beungoh gisa lom aneuk. Bék maté gob saboh teuk gara-gara kah. Nyang ka meuninggai aneuk raja, bék sampai meuninggai ureuëng jamin sidroe teuk. Singoh ban beungoh gisa, mak, gét, mak. Ya. Rupanya mak jih waras that ureuëng. Gisa lom aneuk. Ya, aneuk meunyoe mak jih geuyue gisa lom. Meunyoe mak tanyoe, mak, lôn aneuk gubernur kupok, meuninggai. Man kah hana idrop, idrop. Man peujeuet kawoe? Na imum chik Mesjid Raya geujamin lôn, mak. Nyan meunyoe mak tanyoe pasti geuseuôt, aneuk eu, Medan cukôp luwah nyoe. Beugadôh gaplueng, bék kawoe lé na kadeungoe. Ka uroe KTP u Malaysia kajak. Nyan meunyoe mak tanyoe, tapi mak aneuk nyan, aneuk singoh ban beungoh gisa bék maté gob saboh teuk. Ha, meunyoe mak tanyoe geuh abah nyan, aneuk eu beugadôh, iseuôt lé aneuk. Teuma meunyoe hana kuwoe lôn, imum chik jih itimbak geuh nyan paki mak. Beukeumah keudeh kon cara ayah geuh kah. Rupanya aneuk nyan ka singoh ban beungoh lheueh seumayang suboh aneuk nyan. Ilakée idin bak mak. Mak, nyoe pat aneuk neupeuidin lôn, mak. Lôn meugisa mak uroe nyoe keudeh bak raja. Dan nyoe pertemuan terakhir tanyoe mak, abéh nyoe mak, tanyoe mungken hana meurumpok lé. Di akhirat meunyoe na idin Allah tameurumpok keulai. Nyoe aneuk. Neupeumeu'ah segala dosa-dosa lôn mak. Gét aneuk. Mak, nyoe pat aneuk. Neupeuidin mak, lôn jak mak. Gét aneuk. Beuseulamat kah aneuk. Itu ada aneuk, hai mak, ikoh takue beuseulamat droeneuh. Kajak aju keudeh aneuk, mudah-mudahan seulamat keuh. Ibeudôh aneuk nyan iteubiet lé lakée idin bak mak, idang bak babah pintoe, ikeue barat. Kalon keue barat, sira idang ikheun sikrek lé aneuk muda nyan. Ya, nyoe gunci jih. In khalasani Allah min hadhil waqi'ah jisman a'mal walimah li maulidin Nabi. Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Nan teupeue ikheun? Nyang keu nyan ikheun, peue han teupeue. In khalasani Allah Jika Allah mengkhaliskan, mengklirkan, Allah geupeugleh jisman tubuhku, Allah bersihkan tubuhku, segala daripada tubuhku, min hadzihil waqi'ah, daripada kejadian ini, Allah klirkan masalah kejadian ini. A'mal walimah, akan kukhanduri pesta. Walimah nyan khanduri ureueng kawen. Tapi sambong lé aneuk muda nyan, a'mal walimah li maulidin Nabi. Kubuat sebuah pesta karena untuk maulid Nabi. Jadi, lôn peugöt lagèe acara pesta lah bak tanyoe. Maulud nyan lôn peugöt lagèe pesta. Lôn peugöt beumeriah. Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Ibeudôh aneuk muda nyan, icok kuda, ibeurangkat. Iba plueng kuda. Nyan pih hana ikheun lagu lé. Sebab jih pat maté poh 2 meuninggai. Peue lagu, peue lagu lom. Hana dapat. Paléng-paléng payah dapat lagu gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Kamu wét-wét aneuk muda nyan baik jak. Rupanya raja ka lheueh geusiyuek, ka lheueh geukebumikan aneuk. Beudôh raja dudoe ka poh teungoh 2, poh 2, geuék ateueh panggong, geukheun lé raja, "Ho aneuk muda jih nyang pok aneuk lôn?" Di ureueng meukalon-kalon mandum. Geupeugah bak raja, "Hana, raja, hana trok ilôn." Geukheun lé raja, "Nyang jamin baroe ho? Nyang tukang jamin ho?" Man di ureueng jamin keuneuk koh takue peutanyong, teuh geutunyok jaroe, kon watèe keudéh u baroh jaroe. Itulak lé ureueng laén, "Jak aju, jak aju meutuah, KTP pulang keu lôn, KTP pulang keu lôn." Cok lé ureueng laén, "Jamin ju nam soe-soe." Nyang keu nyan, cok, cok, cok. Ha, ni, até taneuk peubuet keu. Geubeudôh ureueng nyan geuék, aneuk reunyeun lhèe neuk lagèe nyan, aneuk reunyeun lhèe neuk geuék ateueh panggong, sikureueng neuk deuh mata. Han trok-trok teuh geuék, meusireuek-sireuek geuh. Ineuk koh takue raja, ék deuh lom aneuk reunyeun. Teuh geuék rhot lé bak thon. Geuék ju bagah keu raja, ék ju keunan watèe. Peudeueng raja geusuet, suap, meukilat-kilat peudeueng. Di ureueng nyan deungku, hana takén iek, geureuek takén iek. Meutat-tat bak geudong. Teungoh-teungoh siap-siap nyan, rupanya deuh aneuk muda jih teungoh iplueng ngon kuda. Duru, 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 kuda. Ikheun lé ureueng, "Ya daulat tuanku, tunggu dulu sebentar. Neupreh lé siat. Dari arah timur ipat ka deuh sidroe aneuk muda teungoh ipat ibalap kuda. Mungken aneuk muda nyan. Tapreh siat meu 15 menit teuk." Rupanya raja geupeutreun peudeueng. Di ureueng nyoe pih dhup-dhup até geuh, beu keu aneuk muda nyan, beu keu aneuk muda nyan, meunyoe kon aneuk muda nyan, hana lé kèe tinggai inan teuka. Rupanya biet-biet aneuk muda nyan trok. Meunan trok aneuk muda nyan jiikat kuda, bruh iék aneuk muda nyan u ateueh. Watèe trok u ateueh iteugoe meuju ureueng jamin, "Pak, terima kasih ka lheueh neujamin lôn." Beutôi lé ureueng jamin, "Meunyoe lagèe nyoe jeuet, terima kasih. Meunyoe hana kajak, maté ma kèe han kupeumeu'ah." Meunan lah kurang lebih bahasa kan. Oh. "Gèt, Pak, neupeumeu'ah lôn, gèt, meunyoe lagèe nyoe meu'ah." Ka keuh beudôh jak treun ureueng nyan. Watèe geuék bunoe, lhèe neuk aneuk reunyeun sikureueng deuh mata. Watèe geutreun meusineuk hana deuh lé mata. Geurubong muyueb keu cukôp teunang até. Rupanya deungku, ka keuh beudôh raja geusuet peudeueng, suap geusuet peudeueng lé raja. Meukilat-kilat peudeueng raja deungku, geuhayôn deuh peudeueng. Watèe geuhayôn peudeueng, Allah geubalek mata raja nyan. Aneuk muda nyang teudong ikeue nyan, deuh bak mata geuh nyan aneuk droe geuh udép lom. Aneuk geuh nyan nyang inong nyan udép keulayi deungku. Ban geukalon aneuk geuh, buam geuseumpom peudeueng. Geuteugom aneuk muda nyan, geuwa aneuk muda nyan, geucom aneuk muda nyan, cukôp trép hana geupeuleueh-peuleueh aneuk muda nyan. Geukheun lé raja bak aneuk muda nyan, "Wahai aneuk muda, amalan peue kapeubuet lé kah? Sehingga watèe kukalon kah sang-sang aneuk lôn udép keulayi, peue amalan nyang kapeubuet?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya daulat tuanku." "Pasti na." "Hana ya daulat." "Na. Aci kapeugah, ci kaingat-ingat peue amalan kah." "Hana ya tuanku raja." "Na. Nyang na," ikheun aneuk muda nyan, "nyang na daulat tuanku." "Angkeu nyang na nyang kacerita." "Nyang na watèe lôn jak di rumoh, lheueh lôn lakèe idin bak ureueng chik, lôn dong bak babah pintoe sira lôn kheun, 'In khalasani Allah jisman min hadzihil waqi'ah.' Jika Allah mengklirkan tubuhku daripada kejadian ini, a'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta li maulidin Nabi, untuk maulid Nabi. Nyan nyang na lôn kheun." "Nyan kakheun?" "Nyan." Geucok peudeueng lé raja, bum geuseumpom peudeueng-peudeueng, meunyoe basa tanyoe geukheun bak ajudan, "Jak cok dompet lôn lé." Cok dompet ju, meunyoe basa tanyoe geubungkôh ju péng, geucok péng 15 juta geujok keu aneuk muda nyan, "Nyoe pat seudeukah lôn keu kah. Mulai saát nyoe detik nyoe kah bebas beudôh jak woe. Hana lé sapeue urusan tanyoe dua teuh." Nyan, kalau untoh na geukheun lé raja nyoe pat péng 15 juta, ongkoh pok aneuk kèe ngon guda baroe. Beudôh aneuk muda nyan jak woe. Ibeudôh aneuk muda nyan ilakèe idin bak raja, icok ijok péng-péng keu ureueng jamin, nyan pat, Pak, nyoe seudeukah lôn keu droe. Beutôi lé ureueng nyan, raseuki cit lom. Peugah bak ngai sampéng ka eu kèe raseuki. Beutôi lé ureueng jih, oh, malam kuteupeu lé nyan, kèe jamin tu. Nah, dengan asai ka laba cit kana ureueng peugah. Peue kelebihan iteumé lé aneuk muda nyan? Yang pertama, selamat nyawöng gara-gara khanduri nyan ka selamat nyawöng. Yang kedua, selamat tuboh. Tuboh jih hana sapeue-sapeue neukalon, hana keunong cambuk, hana keunong poh. Nyawöng selamat, tuboh selamat. Nyang keulhèe, deungon gara-gara khanduri maulud jih meutamah raseuki. Mudah-mudahan nyoe lhèe macam nyoe beumeureumpok bak tanyoe. Allah selamatkan nyawöng tanyoe. Teukeudi maté tanyoe, beumaté beuseulamat iman gara-gara tapeurayeuk maulid Nabi. Mudah-mudahan beumudah raseuki. Dakwah malam nyoe pih jadeh, ujeuen pih jituh. Lumpu leungkap ubé lé Allah. Ka, nyan saboh. Maka taulang teubasa, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Mieu beuôt lôn ceurita. Ubena uroe lam donya nyoe na uroe siuroe nyang paleng gét geupeugah lé Allah, nyan kheueh uroe lahé Nabi. Keu soe gét? Keu umat Nabi. Tapi untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit uroe keu Nabi? Isra dan Mi'raj. Pakon keu Nabi gét Isra dan Mi'raj? Pakon geutanyoe gét keu uroe lahé Nabi? Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geukalon Allah ngon mata ulèe. Dan posisi Nabi watèe nyan dalam keuadaan udép. Nabi teungoh udép geuteumé kalon Allah. Gohlom na manusia lam donya nyoe seulaén Nabi Muhammad nyang kalon Allah watèe udép. Gohlom na. Jadi, melihat Allah itu nikmat yang paling luar biasa. Ureueng lam syurga nyang keu nyan geulakèe bak Allah singoh. Meusti tanyoe lam syurga mandum kan? Dudoe geujak malaikat, geutanyong lé malaikat bak tanyoe, "Wahai penduduk syurga, nyoe nikmat syurga, makanan, minuman, segala fasilitas syurga yang Allah berikan, na puas?" Geuseuôt lé ureueng lam syurga, "Wahai malaikat, apa yang Allah berikan kami sudah puas, tapi na nyang kureueng puas." Ha, nyan hanjeuet na bahasa nyan lam syurga, bahasa kureueng. Karena di syurga itu harus semuanya sempurna. Hanjeuet na bahasa kureueng. Di donya nyoe mandum kureueng, tidak ada yang sempurna. Lam donya kecuali yang sempurna nyang keu rukok. Rukok sempurna. Laén mandum kureueng. Nyang keuchik tanyoe hana sempurna. Sidroe ureueng agam geukalon ureueng inong, geupeugah bak ngon cukup lagak sinong nyan. Masya Allah, lagak that. Badan langsing, aneuk jaroe panyang-panyang, idong mancong, kulét putéh, mata sayu. Tapi bak kureueng bacut, babah ubé raya. Entah ikhém babah trok punyueng. Ya, ka kureueng le. Lagak babah-babah cukup ubeut meucanca karam han lôt. Idong lagèe boh jambèe meulaboh. Lagak idong ka hana lagak mata, aneuk mata ubé-ubé raya, ubé senter dua batré sineuk. Lagak mata, lagak idong, lagak babah, kulét itam kleng. Lagak kulét, lagak dumpeue rupanya, teuh-teuh aneuk jaroe lagèe boh asam sunti bulat-bulat. Lagak aneuk jaroe dumpeue, lagak badan, igob laén langsing, iji langsung lagèe speaker badan. Idroeneuh ureueng inong neukalon kamoe agam, ureueng raya panyang, misé raya, idong mancong, bulèe keuneng, teubai aki capiak siblah. Paih gaki hana paih nyoe, maka seuleuh mandum na keukurangan. Taeu saboh bangunan lagèe haba nyan, rumoh nyan cukup lagak rumoh nyan, tapi salah bacut, res plang cèt mirah lagèe teupekong Cina. Cit kana salah. Gèt res plang rumoh nyan cukup lagak, pageue hana gèt sagai lagèe nyan ipeugèt. Adak meukeunong pageue stainless. Beudôh ureueng po rumoh peugèt pageue stainless, kana ureueng peugah pintoe model buka siblah. Adak buka dua lagèe po brek, kok mantap. Tapeugèt buka dua, na ureueng peugah bak miyueb bacut rumoh nyan. Adak meukeunong peuet neuk aneuk reunyeun, kok lagak. Soe keuneuk beuet lom kon bak jén aprét di ubeuet. Rumoh ka lheueh tapeugèt. Ah, lheueh tapeugèt, kana reunyeun-reunyeun ka lagak bandum, na ureueng kheun, "Uma lagak-lagak rumoh nyan, tapi roh di miru lam reudeup." Iduek adak tang kira ideh tang Mesjid Raya. Nyan cap, nyan takot neuk ba keudeh meukambat tsunami di Yuangko. Jadi mandum dalam donya nyoe tidak ada yang sempurna. Nah, di akhirat tidak boleh ada yang tidak sempurna itu. Maka geukheun lé ureuëng lam syurga, "Wahai malaikat, segala fasilitas yang Allah berikan, semua kami telah sempurna. Kami sudah nikmati. Tapi na nyang kureueng. Peue nyang kureueng nyan? Kami ingin melihat Allah." Nyan permintaan ureuëng lam syurga. Jadi permintaan terakhir tanyoe mandum ingin kalon Allah. Di dunia kamoe ka lheueh hafai wujud na Allah, tapi Allah itu di mana? Hari ini kami ingin melihat Allah. Maka beudôh malaikat jak lapor bak Allah, "Ya Allah, ureuëng lam syurga nyoe, awak-awak lam reudeup mandum nyoe lakée kalon Droeneuh, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Oke, yue siap-siap awaknyan." Watée ka siap tanyoe mandum, Allah menampakkan dirinya. Meutakalon teuh Allah, watée takalon Allah Teungku nyan tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan, itulah nikmat yang abadi. Contoh, di lam reudeup nyoe na rumoh saboh Teungku 15 miliar dipeugét. Rumoh. Na? Hai contoh pane droeneuh. Teungoh tapeugah contoh droeneuh. Na rumoh 15 miliar, dua tingkat rumoh lagée nyan, rumoh manyang, na saboh tingkat di ateueh, tapi 15 miliar menghabiskan uang. Jadi reunyeun trok ék u dalam nyan, trok ék u ateueh nyan, meuh ipeugét. Dari emas. Bantaman nyan meuh mandum. Rumoh nyan dihiasi dengan emas di dalamnya. Rupanya makanan lam rumoh nyan cukup mangat-mangat. Sie ubena sie na, sie unta na, sie kaméng, sie keubeue, sie leumo, sie kibaih, dumpeue trok bak sie manok, abéh sie cicém mandum na. Alheuh nyan boh kayée lam rumoh nyan dumpeue leungkap. Boh anggor na, boh kurma na, boh salak na, boh pisang na. Mandum leungkap boh kayée. Nyang terakhir salak pliek na. Rupanya geukheun lé ureuëng, "Silakan makan. Pajoh, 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 Pak. Bismillah, bismillah." Teungoh tapajoh nyan, kira-kira lam até tanyoe na hawa, na rindu taneuk kalon po rumoh, hana? Pasti taneuk hawa, taneuk kalon po rumoh, cukéh ureuëng sampéng. Hai, nyang po rumoh nyang teuk. Geusoe lé ureuëng sampéng, po rumoh watée golom geutreun. Teungoh tapajoh makanan, teungoh tapajoh boh salak, teungoh tapajoh boh anggor, nyang po rumoh treun. Sab geutreun dari ateueh. Rupanya nyang po rumoh nyang inong nyan lagak that-that. Kulét putéh kunéng, idong mancong, bulée mata, cukup lagak po rumoh Teungku, luar biasa. Pakaian cukup lagak. Beudôh po rumoh nyan meutreun teuk. Geucukéh lé ureuëng sampéng, ipat po rumoh. Ban ta-eu ureuëng po rumoh, masya Allah. Babah tatôb, ié babah iteubiet u luwa. Ureuëng meuteuga-teuga peuteubiet HP. Cok kamera jarak jauh, musom-musom, sab kamera. I Teungku Imum hawa geucit geuneuk foto po rumoh, tapi malée. Pura-pura sut HP kalon, "Bah padum kah?" Padahai nyan pih geufoto cit. Watée takalon po rumoh lagak that-that, tari that-that po rumoh, na teuingat lom keu boh limo. Na teuingat keu boh anggor. Na teuingat keu salak pliek. Hana, keucuali po rumoh hi pliek. Akan talupakan makanan nyoe. Nyoe tuwoe teuh keu makanan nyoe. Pakon po rumoh lagak. Masya Allah. Nyan hana eu lé ateueh rumoh Teungku. Reunyeun-reunyeun meuh hana yum lé. Oh ma, ya Allah, teuingat. That ma teuh. Dak meurumoh teuh pula nyan. Ya Allah, ya Tuhanku. Nah, kan? Bék lagée peugah protokol bunoe. Nyan, ya bapak-bapak nyang ka na umi, ibu, bék tamah lé. Protokol. Kan jeuet peugah nyan. Kan jeuet. Sebab dalam Al-Quran jeuet meukawen ureuëng agam peuet boh, teuma tapeubuet hana jeuet. Tapi jeuet, nyang keu bék peugah, jangan bék na lé peurumoh, jeuet peugah nyan. Eh, kamoe nyang ka na bék na lé, nyang golom na meukeupon baki. Pujuk ureuëng keudeh meutunyok nyan. Bukai lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyang po rumoh lagak nyan tuwoe keu makanan. Begitu pula kita dalam syurga. Watée takalon Allah Teungku, nyan tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan syurga. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, nyang keujeuet untuk Nabi tanyoe, uroe nyang paleng gét kan uroe lahé. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, toh uroe nyang paleng gét? Uroe lahé Nabi. Sebab meunyoe hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj. Nyang peurtama, uroe nyang paleng gét keu geutanyoe, uroe lahé Nabi. Keudua, Isra dan Mi'raj. Nyang keulhée, Lailatul Qadar. Itanyong lé ureuëng, Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét? Gét lahé Nabi. Geukheun lé ureuëng, Lailatul Qadar ka na treun malaikat, Teungku. Man lahé Nabi hana treun malaikat. Lôn peugah ceurita lahé Nabi beu. Malam lahé Nabi seungu seungab teunang, meusaboh binatang hana meusu. Teunang that alam malam nyan. Tanazzalul malaikatu waruh. Peugah meunoe juara tingkat kuburan, hana patéh droeneuh. Pakon panyang that lôn kheun tanazzalul mala, karena le treun malaikat. Soh langét geutreun malaikat mandum, hana meusidroe pih tinggai lé malaikat di langét. Semua turun ke bumi memuliakan Nabi geutanyoe. Nyang hana treun nan tutoe jén. Jén meusaboh han jitreun nyan, jén nyang na i langét meusaboh han jitreun. Pakon? Donya ka tutôp ngon sayeuep malaikat. Nyang keujeuet lahé Nabi, Nabi tanyoe hana geumoe. Pakon Nabi hana geumoe, hana ijak jén. Pakon teulahé tanyoe tamoe, awai preh lé jén. Nyang keujeuet teulahé tanyoe mandum moe. Kon tanyoe nyang lahé moe, mak tanyoe keuneuk peulahé tanyoe awai gobnyan moe. Gobnyan klik phon. Aduh. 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 Aduh, sakét dah. Lahé kuteun lé. Gobnyan moe. Ternyata na mak geuh sampéng. Itanyoe keu nèk, meunyoe lahé tanyoe gobnyan nèk. Mak gobnyan. Geukheun lé mak, "Alai tieu, bèk kamoe lé tieu. Neueu, beuleu kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Watèe kupeulahé ka jameun tieu nyang keu lagèe nyan. Dua malam itu lahé-lahé, keu jameun ka saba, na doa." Ka dua droe ureueng moe. Na mak tuan. Mak tuan pih geumoe. Geukheun mak tuan, "Alai, aneuk, ka saba, aneuk. Kutelepon lakoe, ka hana nyang ka angkat. Aneuk, ka meukawen laén." Nyan jak peugah nyang paih mak tuan nyan lampôh tadi. Meutamah brat, itu nyang teungoh sakét. Nyan jak peugah meutamah brat sakét. Brat sakét nyan ngon sakét nyoe. Nyoe mi kan? Mak tuan. Alah, mak tuan hana geuteupeue droe geujak peugah keu kayém kawin laén. Rupanya ka lhèe droe ureueng moe. Na mak bidan. Mak bidan geu kamoe moe mandum geukheun mak bidan. Ilôn meunyoe kamoe mandum aja geukeurija. Ka peuet droe ureueng moe. Ijak burông malam nyan, burông pih moe. I burông lé mugreb setel. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kamoe?" Itu lé burông nyan, "Peue han tamoe, peumain game slot lahé lom." Awak judi online lahé. Ijak asèe-asèe moe malam. Wan lahé tanyoe plok lahé. Meunan lahé tanyoe rupanya tanyoe pih tamoe. Hana tamoe icok i dokto, itijik-tijik, sintong-sintong dokto. Beutamoe tanyoe. Han tamoe ipike bisu. Wah, oh, wah, oh, wah, oh, wah, oh, wah, moe cit. Ilôn nyang hai lôn pike. Aneuk miet teulahé imoe saban mandum. Awak Aceh, wah, wah. Awak Jawa, wah, wah. Awak Cina, wah. Awak Arab, wah. Awak Inggris, wah. Padahai bahasa laén pun jih imoe saban. Adak meudeh bahasa laén, laén, laén lah moe kan. Watèe lahé awak Aceh, ua, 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 watèe lahé awak Jawa, pi riko ocong ono, tak keplak sisen kue, pi riko ocong ono, tak keplak sisen. Watèe lahé awak Cina, fong si tang sa, fong si tang, fong, fong si cha. Lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Lahé Amerika baru, I love you, I love you. You love me, I love you too. Ha, tapi bak saban mandum moe nyan hai upike. Mungkin meunyoe na, mungkin. Aneuk-aneuk ureueng kaya mungkin meunyoe lahé nyan nyang beda. Aneuk ureueng gasien, ua, ua, aneuk ureueng kaya, peng, peng. Ho ka trok cerita. Kaya moe. Nyang ka hana tuho lé. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Man peujeuet meuhai that pajak, Teungku, karu Indonesia nyang keu awak pajak limpah meuhai. Ka teungoh taceurita lahé na, teunang seungab hana su binatang bacut watée lahé Nabi. Maka watée lahé aneuk tanyoe dak jeuet beumeunan. Bék karu-karu watée lahé. Aneuk tanyoe lahé dak jeuet bék lam kawan ramé lahé jih. Bék iteumeung deungoe meunan lahé, iteumeung deungon bahasa laén. Meunan ban lahé, siap lahé, tacok aneuk, tapeusampôh beugleh, Teungku. Pertama sekali, suara yang dia dengar, adak jeuet su nyang phon didengar lé aneuk adalah kalimat azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan bak punyueng. Hana payah pakai mik. Bék jak cok mik meulasah peuduek punyueng. Allah, hana trok akbar ka meuninggai. Azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Boh agam, boh inong. Na ureuëng kheun, "Teungku, meunyoe agam ta-azan, meunyoe inong takamat." Kon, bandua lagée nyan, agam geuyue azan geuyue kamat, inong geuyue azan geuyue kamat. Nyang geuyue azan bak ureuëng agam, kamat bak ureuëng inong, nyan teupat bak seumayang. Salah surah nyoe. Meunyoe seumayang, ureuëng agam geuyue azan. Watée tamong watée seumayang, beudôh ureuëng agam jak azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ureuëng inong na majeulis taklim di masjid. Poh 2:30 jak, poh 3 jak. Paih poh 4 tanyoe ka asa. Poh 4 asa. Droe tanyoe ureuëng sabe-sabe inong mandum. Nyan keuneuk seumayang jamaah. Kamat mantong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sabe-sabe inong bék na azan bak mik, iplueng gob. Bék entik ka trok watée asa, watée seumayang. Ho Ibu Fatimah azan. Allah! Jamoe pemadam kebakaran lam gampông. Geutanyong lé sidroe ureuëng, "Teungku, meusi teukeudi lahé hana ureuëng agam, pakri Teungku, soe tukang azan?" Ureuëng inong. Aneuk, hana peue-peue, nyang bék azan seumayang. Untuk azan aneuk miet lahé, hana peue ureuëng inong azan. Memang tanyoe ureuëng inong mandum, lakoe teuh hana. Lakoe ka leupah u laôt, lakoe ka geujak lam glé. Aneuk lahé, pakri Teungku, cok azan jok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana peue ureuëng inong. Jeuet. Nah, untuk lahé aneuk, bak lahé aneuk, azan. Bék deungoe, bék peugah haba ilée. Uroe nyoe kon. Lakée meu'ah ibu-ibu bidan-bidan desa uroe nyoe, bidan di rumoh sakét. Watée keuneuk lahé ka cok TikTok, peudeb TikTok. Cok aneuk miet peugah bak TikTok, "Alhamdulillah telah lahir ini yang ditunggu-tunggu ya, jangan lupa nanti hubungi bidan." Nyan phon ideungoe. Phon lahé ngon TikTok, nyang keujeuet aneuk miet awak nyoe teusét bak mai kan meu'en TikTok. Han gata-gata TikTok, sampai tanyoe bak ka tuha ngon TikTok tu. Padahai ban lahé bék deungoe haba laén. Nyang keujeuet bék peugah-peugah haba. Tapi na ureuëng-ureuëng bidan jameun, rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyam. Watée lahé Teungku Sab, ban lahé geucok nyan, bapeue nyan geubuka. Pata geukheun nyoe kamoe deh guha kheun kan. Ha, geubuka guha. Seumanoe deuh geukheun bak ayah hai. Ka peuék ié keunoe, aneuk ka lahé, agam, agam. Agam. Abéh lagée yah, hi. Ka eu boh-boh idong lagée boh idong kah maé lagée ipok lé moto beko idong. Jaroe ka eu, lagée jaroe kah limah, oh, that raya-raya aneuk jaroe. Gaki lagée aki nek gam, lagée pisang goreng gaki. Ua, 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 itu mana mi? Geupok-pok mi ya, seungap, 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 sijuek, sijuek, ya, sijuek. Habis nyan nyoe tasok bajée, sayang, sayang, hipang, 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 hipang. Hipang, hipang, cuco nek, ya Allah. Dhoe jih lagée lapangan futsal lagée di. Geuteumang teugom lom ya, boh cidip, boh cidip. Nyan jak mapai. Empat kong kaca aqua bak ulée geuneuk nyan. Hipang-hipang, teungoh geumanoe nyang bak guha nyan, rupanya bak geucok sabon, lheueh bak jaroe, bum, yub mah. Ubat roh rot. Asèe ka ipreh. Itugom lé asèe, ui, bak plueng. Geugrok-grok nèk nyan. Oh, Maun, oh, hana lé, aneuk keuh ka icok lé asèe. Bak plueng duek keudeh, bak binéh pageue ipeuduek. Rupanya dudoe jak cok lé ayah. Watèe geucok lé ayah, kon geuazan, ilèe pane azan lom. Karena itab lé asèe ya, bak Polines lah, suntik rabies anti anjing gila. Rupanya gabuk ureueng saboh gampông, beudôh jok bak sikula tu. Bak beuet hantom tajok, jeuet keu peumimpin meuhut-hut akai paléh. Ipeujra rakyat sabe-sabe. Geukheun lé ureueng, "Oh, cit teumon asèe kab." Ka beutôi cit ai kab lé asèe. Lakèe meu'ah. Adak musang kira gèt-gèt meuduk ka jameun gèt Aceh nyoe kan. Dana otsus kok jai péng tsunami, tapeuriksa kok jai péng tsunami. Nyang nan tateumé rasa Indomie sagai geutai geupap ku lehoi ba. Di tsunami pih hai tem jak sigoe teuk jak cok awaknyan mantong tinggai kamoe-kamoe. Bukai lé. Nyang gura tamdua jak cok awaknyan icok tanyoe lé tsunami. Nan deungoe tami ka ujeuen lom ya. Ha, buka ta kembali kepada cerita bunoe. Meunyoe meunan uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Ha, watèe lahé Nabi, ci deungoe beu teuk. Ha, ka ujeuen lom. Rupanya watèe lahé Nabi seungue seungab, lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Nabi teucrup, posisi Nabi teulungkup. Nyoe awak tinggai lam plastik nyoe kan kok raya pahala. Nyoe lôn iri pun. Raya that pahala, awak lam ujeuen nyan cukup raya pahala. Droeneuh na peureulèe beuraya pahala? Teubiet mandum dang lam ujeuen. Lam ujeuen lam plastik, payong ngon tenda. Rupanya lahé Nabi teucrup Nabi nyoe. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahir Nabi terlentang, nampak kemaluan. Rupanya meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Nyang keujeuet lahé Nabi teucrup. Hadirlah dua orang wanita. Na nyang peugah peuet droe geujak bidan. Siapa empat orang? Siti Hawa. Alèh nyan soe lom? Siti Sarah. Alèh nyan soe lom? Siti Maryam. Alèh nyan soe lom? Asiah. Peuet droe trok. Na ureueng peugah. Tapi meunyoe taeu dalam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam." Soe nyang trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i, mudah-mudahan deungoe. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Bak thon deungoe droeneuh. Sok tahu droeneuh. Asiah peurumoh Fir'aun. Ka beutôi. Na teuh lôn peugah ceurita Fir'aun ka baron. Hana, lôn peugah ceurita Fir'aun beu jeuet. Habéh nyoe tawoe. Fir'aun, ayah Fir'aun, ayah jih bernama Mus'ab. Ayah Fir'aun. Beudôh ayah Fir'aun meukawenlah ngon ma Fir'aun. Watèe lheueh meukawen, kok treb meukawen hana aneuk. Berpuluh-puluh tahun dia kawin tidak punya anak. Bak saboh uroe teungoh duek-duek Mus'ab, ayah Fir'aun teungoh duek-duek, geukalon teuk saboh unta. Unta nyan unta mumè, unta ulu basa kamoe idéh. Unta raya pruet, keuneuk na aneuk. Teuingat Mus'ab nyan, "Lôn manusia ka hék kumeukawen hana aneuk. Tapi pakon binatang nyoe na aneuk? Unta nyoe keuneuk na aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe lôn hana aneuk, unta-unta nyoe bèk na aneuk." Ibeudôh Mus'ab, icok kayèe gincu sikrek, ditreun itôb unta nyan. Puam, jitôb unta. Watèe jitôb unta nyan, deungon izin Allah, unta nyan jipeugah haba lagèe bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan, "Wahai Mus'ab, lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, peue urusan gapoh lôn? Brok that até kah? Iri that kah? Dengki that kah? Kapreh beuh." Nyang bak ikheun kapreh lé unta nyan. Bahasa manusia. Geuseuôt lé ureueng, "Mungken Teungku unta ipeugah haba lagèe bahasa manusia?" Geupeugah lé Allah, Meucicém mantong na nyang jipeugah haba, watèe trok keunan tanyoe nyang cicém-cicém tiong kan. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Na kan? Ah, ni kan sampai tulek tanong buka. "Piyo, piyo, assalamualaikum, assalamualaikum." Tu cicém keunan tiong-tiong kan. Na kan, bak rumoh. Oh, nyoe unta peugah haba, tapi nyoe ka golom tadeungoe tiong kali kan. Ah. Ikheun lé unta nyan, brok that até kah. Dengki that kah, iri that kah, lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, kok kapoh lôn, kapreh beuh, nyan bansa kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah saboh, aneuk agam, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan ikheun lé unta nyan. Peue ikheun? Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Peue keusimpulan nilai beu unta nyan? Nan teupeue? Nyan bak ikheun lé unta nyan. Brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Ha. Meunyoe meunan ci neueu lhèe macam sifeuet nyoe. Sifeuet brok até bak tanyoe, iri dan dengki. Kapreh beuh Allah geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Artinya, ureueng nyang punya sifat iri, dengki, brok até, Allah akan geupeulahé keuturonan geutanyoe. Keuturonan geutanyoe nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, meunyoe brok até. Tanyoe tabeudôh tajak jok aneuk bak teungku, keu teungku hamé takalon. Teungku ék Honda barô, tanyoe pèk-pèk. Teungku ék moto barô di rumoh, tanyoe han teungeut malam beungoh ngon lakoe. Aneuk ék teungku sinyak tanyoe. Barô 2 buleuen geuduek inoe, ka geuék moto Innova. Tanyoe inoe, ilam reudeup. Habéh bak reudeup ka tateut, hana taék Innova. Nyang lapang bak reudeup nyan tapoh teungku nyan. Aneuk inan geujok, tapi teungku bèk seunang. Brok até. Nyan aneuk tanyoe sampai kiamat item malém. Beuneupatéh lôn meuhai item malém, beungèh teuka gurèe aneuk. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe bak tanyoe na sifeuet iri, na sifeuet dengki, Allah akan geupeulahé keuturonan tanyoe jeuet keu kayèe krak nuraka. Ikheun lé ureueng nyang na di lam reudeup, "Teungku, lôn teungku até brok, lôn na sifeuet dengki, tapi lôn hana aneuk, kiban geupasoe teuma lam krak nuraka, geupasoe droeneuh." Hana payah teumiké deh. Bèk teumiké aneuk mantong, nyan tanyoe ju pasoe. Rupanya plak maté, watèe maté unta bunoe, trép bak trép, mumè mak Fir'aun nyan. Peurumoh Mus'ab nyan mumè, lahé lah aneuk saboh, aneuk agam. Boh teuk nan, nan tusoe nan Fir'aun, Walid. Itu nama Fir'aun. Walid. Jadi hinoe lam gampông kamoe pat nama hai Walid, Fir'aun cit kon. Jadi kalimat bahasa Arab jih lucu. Amin, nyan amin, lhèe boh makna amin. Na amin bermakna aman. Na amin bermakna amanah. Tapi na amin yang bermakna terima olehmu. Amin yang pertama, Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin. Apa artinya? Nabi sangat amanah. Na saboh teuk amin, aman. Nabi Ibrahim pernah berdoa, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Amin. Ya Allah, jadikan negeri ini negeri yang aman. Saboh teuk amin, a panyang, min panyang. Ya, cara baca. Lagèe tanyoe baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban cara sebut amin? Amin. A panyang, min pa. Apa artinya? Terima olehmu. Ya, baru. Nyang keujeuet beupanyang amin tabaca meunan. Teuina ureueng baca doa, amin. Amin. Bèk amin putôh. Amin. Nyan aman keu makna jih. Amin. Aman. Nyang gurèe Teungku Imum, "Fadfa'nal bala, ya Allah." Neupeujaweueb bala, di likot, "Amin. Aman, ya Allah." Nyang Teungku Imum, "Bala, ya Allah." Di likot, "Aman, ya Allah." Malaikat tinggai geuh nyang beutôi nyang tu. Nah, rupanya geuboh teuk nan Fir'aun Walid. Jadi Walid itu seorang ayah, walidun ayah, walad lahir, maulid anak yang dilahirkan. Maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Jadi nama Fir'aun waw, lam pakai ya baru dai, Walid nama Fir'aun. Rupanya dudoe Teungku lahé Fir'aun. Watèe ka rayeuk Fir'aun maté ayah jih. Si Mus'ab nyoe maté, meuninggai. Rupanya si Walid, hobi Walid pertama nan teupeue hobi Fir'aun, meujudi. Jadi Fir'aun nyoe meujudi sabe-sabe, bah. Sabe-sabe meujudi. Habéh harta mandum. Geubeudôh mak geujak peugah bak Walid, "Walid, bèk ka meujudi lé, habéh harta ayah." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Aku bisa mengurus diriku. Un ikheun. Aku bisa mengurus, un nyan bisa mengurus diri. Rupanya meujudi sabe-sabe habéh harta mandum, iplueng Fir'aun dari gampông. Watèe plueng nyan bahasa Arab lari fir. Farra yafirru fir. Isambong lé ureueng Fir'aun. Artinya orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, jadi kalimat Fir'aun nyan, Teungku. Ha, jadi hobi Fir'aun meujudi, Teungku. Nyang keujeuet ureueng-ureueng meujudi lam donya, nyan lam nuraka sapat ngon Fir'aun geubeudôh. Uroe nyoe ka teungoh maju that. Judi online. Jameun payah jak lam uteuen meujudi. Lawét nyoe bak warong kupi duek malam. Ha, duek ramé-ramé meusapat, di luwa puntông, piep rukok. Nyan ka lôn eu inoe Banda Aceh nyoe dum. Malam-malam. Aneh Teungku karang-karang. Malam nyoe teudak lôn muka peuleumah. Hana ka tunai-tunai. Beuklam lôn kana inoe Banda Aceh. Lôn duek lôn kalon inan di Batoh, lôn duek lôn kalon nyang saboh meja, luwa-luwa puntông na nyang pakèk dan lôn takue aneuk muda. Piep rukok, duek mandum nyan, na meulapan ni. Tapi hana peugah haba, peugah haba ngon HP mandum, mandum meujaroe HP. Poh 3 malam. Nyang lawét nyoe miseue na nyang ka ngeutren lom. Duek meusapat aneuk agam, na aneuk inong lam kawan sidroe. Nyang inong nyan meurukok. Lawét nyoe rukok jih lé pakèk, nyang model putai, nyang model cas nyan. Ipiep. Jibeudôh asap, lôn pikée ka tutong jih. Karap kuplè ié watèe. Lôn kalon lôn peurati, masya Allah, kreueh jih ngon lôn. Aneuk inong mi, aneuk inong. Nyan dari daerah lôn ka meulayeue na. Hana tatune, lôn peurati, lôn sira lewat lôn kalon, lôn eu beupah deh peugah lôn tukang kalon inong. Lôn kalon, na nyang lôn kalon kon awak Aceh ka. Ya, teuha hana pakèk jilbab, nyan ka meulayeue. Ka meulayeue piep rukok, ureueng inong piep rukok. Ancô that bak TikTok, nyoe ureueng inong Aceh, cit anjeut meudeungoe pih. Ada cit deungoe ku. Ikoh laén na sensor ipeugah haba, imeukat ubat kuat na sensor pulan, ipeuleumah nyoe, imeukat nyoe, ipeuleumah jih. Awak Aceh hana, teuthèt puyang na. Kon ata lé luwa, ata i dalam lom ideh geupeugah. Masya Allah, naudzubillah, han tajeuet deungoe lé. Meunyoe nyoe ideungoe lé awak TikTok, ikeu lom geulong. Hana peue tanaseuhat lé keu awaknyan. Ha, jadi tanyoe uroe nyoe kan saban that untuk tapeuseulamat awaknyan lagèe tanyoe peuseulamat rumoh tutong. Jadi watèe tutong rumoh, bèk tacok ié tajak siram lé rumoh nyan. Lôn kalon sifeuet peumadam kadang-kadang lagèe nyan. Kon lé rumoh nyan isiram, rumoh i sampéng isiram. Keupeue isiram rumoh i sampéng, rumoh nyan cit ka tutong, ka keuh bèk tapeuseulamat. Tapeuseulamat nyang i sampéng mantong bèk tutong, ya kan? Jadi uroe nyoe lagèe nyan. Tapeuseulamat nyang gohlom keunong, nyang ka keunong beuilét mai keudeh. Hana teu'oh peugah lé. Hanjeuet lé tabri naseuhat. Meusti lôn kuat tamong bak TikTok kuat bri naseuhat. Keu lôn jiteunak meukuboh jih babah. Jadi lôn peugah keu droeneuh mantong nyang gohlom keunong malam nyoe. Mudah-mudahan bèk keunong. Nyoe keuh nyoe tugaih tapeuseulamat. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, ho ka trok cerita nan tu holi kan. Jadi Fir'aun bunoe hobi meujudi. Uroe nyoe judi nyan macam model mieu. Meunyoe ka keunong peunyakét judi, apapun dia judikan. Meu'en badminton meujudi, meu'en badminton malam. Tatanyong bèk ka meu'en, hai bèk ka meujudi. Hana Teungku, bayeue-bayeue ié peugah, bayeue-bayeue ié judi hai bangai hai. Meu'en bola voli, kamoe jameun jak-jak beuet na bak dayah meu'en voli. Nam droe meu'en voli, blah noe nam, blah radeh nam. Uroe nyoe meu'en voli mieu sidroe lawan sidroe. Nyoe mi kan? Sidroe iplueng peunoh lapangan sidroe. Tapi kan latihan kon, karena péng. Meu'en bola sipak uroe nyoe, na futsal, poh 4 malam meu'en, peue olahraga futsal. Poh 4 malam, puta olahraga, i gob ubena raga ka bri tuton jih jak olah lé jih. Uroe nyoe ka iteubiet lom laén lôn deungoe, nyan lôn deungoe-deungoe ata bak gob. Nyoe sampoe trok bak meu'en domino, péh batèe nyan, nyan olahraga, nang paih tacok batèe nyan bak ulèe ureueng saat nyan tapéng, ha, geulet ma. Nyan olahraga ya, Cek. Judi-judi yang bersifat yang menjerumus ke judi itu olahraga, kan cukup bangai ureueng. Pat tinggai dilèe ureueng nyang beureukat lam gunong toh geuteubiet nyan. Cukup sakét até. Olahraga nyang hana cocok olahraga. Lagèe lomba pada nyoe, peugöt lomba, lomba-lomba hana bermanfaat. Aci lomba-lomba nyang bermanfaat, lomba azan, ci nyan peugah. Peugah lomba azan, bi hadiah beuleu, tiket jak umrah. Teuntèe lomba azan, aneuk miet muda ikot lomba, nyan ci bi Honda saboh nyang model keunan nyang curub ateueh tangki nyan. Putai keunan Honda nyan. Pokok jih teutap, payah curub ateueh tangki, teubah di jalan, baru curub ateueh aspal dua-dua. Lomba azan ci peugah. Nyoe mulai malam nyoe ketua pemuda paih that nyoe. Teungku Heri, tuléh nan. Teungku Heri, tuléh nan ketua aneuk muda mandum, tipèk bak meulasah. Yue azan tiga-tiga sapo. Nyang han tem azan, hanjeuet tinggai lé lam reudeup, jak lam paku keudeh. Yue azan. Rayeuk that pahala azan. Bilal bin Rabah tamong syurga sampai sendalnya terdengar oleh Nabi di dunia, suara sendal geurupuk-geurupuk teutilok. Pakon Bilal bin Rabah masuk syurga? Apa amalan Bilal bin Rabah? Azan, ureueng pertama azan dalam Islam. Ci tanyoe inoe peugah, aneuk muda mandum azan. Azan tiga-tiga sapo. Hai Teungku, hana lagak su lôn Teungku. Yue atô bak panitia, nyang lagak su mugreb yue azan. Nyang hana lagak su isya. Nyang anco that azan suboh hana soe deungoe. Nyang panyang-panyang nafah bacut, nyang mugreb, ha, ramé ureueng deungoe. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Kureueng gèt bacut isya karena ureueng ka lalè ngon kegiatan. Hayya 'alas shalah. Isya. Nyang anco that-that suboh ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Teungku Imum teungoh geutui seumayang. Bak kulah, geukheun Teungku Imum, "Oh, salatu khairum minan naum," hana kakheun. Ijih ming pajaroe itu ka tuwoe ku. Oi, tanyong lom, mang kukheun lom. Kutu'oh Teungku Imum bak kulah bèk lé. Ita malam ijih kan kheun lom beujeuet. Kutu'oh Teungku Imum bèk kamoe tuwoe bak mik. Oh nyoe. Patah malam kau habis dengan. Nyan nyang bermanfaat, lomba azan, tahfiz Quran, hafai Quran. Nyan bukan lomba-lomba nyan. Bèk lomba-lomba nyang kana reuloh dum. Olahraga juga begitu. Peugah olahraga. Olahraga beugöt. Ureueng inong mau olahraga, silakan. Tapi bèk teumpat umum, bèk bak teumpat umum. Bèk jak sôk i luwa lejing plueng-plueng bak jalan. Bèk ikalon lé gob. Droeneuh luweue keutat, tuboh neuh meuulah-ulah ié lé gob. Lakoe bèk bangai that jeuet lakoe. Ba jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Bèk, droeneuh ibu-ibu keuneuk plueng-plueng jeuet mita teumpat bak nyang hana ié lé gob. Bila peureulèe lakèe lapangan bola lagèe nyoe, yue pageue bak pak dewan. Pageue beumanyang plueng-plueng ju. Ureueng agam bèk tamong sidroe, kamoe ureueng inong keuneuk main-main bola dalam. Cok ju bola nan. Sôk i luweue pakèk plueng ju balek-balek nan hana peue-peue. Peue bola droeneuh? Bola poli. Ah, kamoe teungku poli pantai. Ya, hana masalah. Bak pantai deh. YouTube pantai-pantai beudôh. Bèk jak ureueng. Ha, meunan. Bèk lam kawan ramé. Tarék tambang lam kawan ramé. Nyang nonton ureueng agam. HP bak jaroe, TikTok macam, Facebook, ibeugöt lé gob. Tanyoe tarék tambang, tambang nyoe cok gob. Nyoe ka ipeugah pengumuman lé Mualem, beko-beko nyang na lam uteuen, yue treun mandum. Nyang gura boh beko lam uteuen, itreun beko lam gampông, iék lam uteuen. Icok tambang nyoe, cok lalè ngon tarék tambang. Bum lé reubah ibu-ibu, meusilak rok-rok inan, abéh ruruh tambang lé gob. Nauzubillah min dzalik. Han tapeugah, han mangat até. Dibuatlah yang bermanfaat untuk agama. Buka ho ka trok cerita. Hana tuho lipat, tuho lom ka puta-puta kadang malah. Ujeuen itoh lé, angén lé. Droeneuh mangat lé milong nyoe rubah nyoe awak teuh ho kuja. Teuma meunoe nyoe hana meuhi bangai that bak nangan di sampéng. Jadi cerita bunoe lahé Nabi nyang trok nyan, nyang Asia. Jadi Fir'aun bunoe akhirnya menikah dengan Asiah, tapi Asiah nyan istri yang beriman. Jadi nyan cerita pakon Asiah trok nyan. Jadi Asiah nyan meuiman keu Allah, meukawen ngon Fir'aun, terpaksa meukawen. Lakée bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, tuboh lôn lôn jok keu jih, tapi nyawöng ngon iman lôn lôn pulang keu Droeneuh, ya Allah." Nyan, teududoe meukawen teuk. Sehingga Asiah itu tidak pernah disentuh oleh Fir'aun, meusigoe hantom pernah disentuh. Tapi jih peurumoh Fir'aun kan aneh kepada Allah kan. Nyang Fir'aun watée neuéh ngon Asiah malam, seupôt ka jipeugah nunggu request bak taleubiet nyoe. "Asiah, Asiah." Oleh Asiah, "Ada apa, Bang Un?" Hai keu lakoe aku. Tanyoe malam nyoe, beuh. Bék trang that di peulan amit. Soe lé Asiah, juga. Nyang teuka malam, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe kama. Meunan ibuka pintoe kama, ada dua versi cerita. Satu versi geutuka lé Allah, geucok Asiah asli, geupinah lé Allah, geupeugét Iblis lé Allah, cukôp hi ngon Asiah. Jadi tiep malam Fir'aun nyan ngon dek Iblis. Itu versi yang pertama. Versi yang kedua, cerita jih meunoe, asai tamong Fir'aun lam kama Asiah, jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Teudong ju Fir'aun babah pintoe teudong. Meujihirup teuh bèe wangi nyan, ipeurasa bèe wangi nyan. Iék lam utak wangi that-that, hantom pernah icom bèe tuboh Asiah. Puam rubah Fir'aun, meugroe-groe teungoh jih. Singoh poh 1 uroe jaga. Jadi asai ka reuncana nyan sabé lagèe nyan. Jaga lé jula singoh. Ipeugah lé bak Asiah, "Asiah, beuklam teungoh that Asiah, malam singoh beu, malam singoh nyan lom." Jadi tiep-tiep malam, Fir'aun nyan meunyoe basa kamoe gantung klos lah. Gadoh rok-rok sampai teumimbak meusigoe alhamdulillah. Karena cinta Allah kepada Asiah. Rupanya Asiah nyan bèe wangi tuboh sampai pansan lakoe geuh. Ha, na kejadian nyan, na geutanyoe kena kan, nyang teutamong lam kama pansan tanyoe bèe peurumoh. Na kan? Na, tapi kan bèe wangi, bèe cueng. I peurumoh tanyoe nyoe lakèe meu'ah lôn peugah, peurumoh tanyoe artinya kan saban mandum kan. Peurumoh tanyoe meunyoe na ureueng kawen jak bak pesta gob, nyan kok lagak, kok tari keudeh. Ha, pakèk budak lhèe lapéh, sép-sép han sép, nyoe ceulak kan. Macam dum nyoe gincu anti nempel, nyoe jak bak ureueng meukawen. Aci watèe geuéh ngon lakoe rumoh ci neupeuriksa malam. Inoe boh tomat, keunoe boh timon, lagèe capah rujak muka. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon ureueng inoe bèk salah, ureueng jiôh di langèt ini. Dan nyoe inoe alhamdulillah gèt mandum lagèe ureueng langèt cit. Kan, eh? Oh, kan trok cerita, tahu. Jadi, troklah Asiah dan Maryam. Nabi tanyoe lahé teucrup. Ha, ka mulang bak that. Geubeudôh Asiah geumat, Nabi tanyoe geubeuet. Watèe geubeuet, han teubeuet. Nabi tanyoe muka keudeh u langèt. Teucrup posisi lagèe ureueng sujud seumayang. Muka u langèt, babah teuhah. Watèe teuhah babah, teubiet su lam babah Nabi. "Ummati, ummati, ummati, umatku, umatku, umatku." Jadi suara yang pertama keluar dari mulut Nabi adalah "Ummati." Ya, neuilahé Nabi tanyoe. Geubeuet lé Asiah, watèe geubeuet-beuet, han teubeuet. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tabeuet sinyak lôn." Pakon watèe geubeuet lé Asiah, Asiah han teubeuet? Andai kata Nabi nyoe bak geumat geubeuet han teubeuet, deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, efeknya umat hana iman. Nyang keujeuet Nabi tanyoe kon teulinteung lahé, teucrup basa Aceh. Posisi teulungkôh. Watèe neubeuet-beuet lé Asiah han teubeuet, neukheun lé Aminah, "Asiah, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak, geubalot. Lheueh geubalot nyan ban geubeuet, barô teubeuet Nabi tanyoe. Geukalon di muka, masya Allah. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah tan meuligan, artinya lahé Nabi tanyoe hana meulabô ngon darah. Beda ngon tanyoe, tanyoe na nyang gadôh lam darah. Seutôt lé mak bidan, ho ka aneuk manyak nyoe, lahé ka lahé, ayah hai ka peuék ié keunoe dua aneuk. Peuék ngon tima, han sép ngon tima, darah that jai teubiet, nyoe ka teubiet darah batèe. Nanti ada darah kayèe lom keunoe. Mang kiban cit Sanyo peuék. Siram ngon Sanyo bèk kaca kuah meureumpok aneuk miet. Abéh ié ubé na teuh lahé tanyoe. Lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Bèe wangi luar biasa. Geucok lé Asiah geumat. Watèe geumat lé Asiah geujak malaikat, nyan barô geupangke lé malaikat. Ho geucok, ho geuba Nabi tanyoe, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa lé malaikat. Jak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém di angkasa jikibas-kibas sayeuep, mandum jikuprok-kuprok sayeuep bahasa Aceh. Geucok Nabi tanyoe geuba u laôt lé malaikat. Peubuet geuba u laôt, jak mancéng mania, kon. Jak manoe laôt, kon cit. Keupeue cit geuba u laôt, jak peugah pengumuman bak eungkôt. Wahai eungkôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat geuba lauteun. Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai lat batat, kayèe batèe, cangguek kurèe, iték angsa, peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Binatang sujud mandum, bak kayèe sujud, memuliakan lahir Nabi Muhammad, bak kayèe sujud. Mak ék mungken bak kayèe sujud. Lailatul Qadar mantong na ureueng teumeung kayèe sujud. Daerah lôn, toe-toe gampông lôn, sidroe ureueng geuwoe teungoh malam. Teuguwoe teungoh malam buleuen puasa. Rupanya ikeue moto nyan isujud bak drin, suap isujud bak drin. Geupeudong moto geuteugom bak drin nyan sambil geubeudoa pada Allah, "Ya Allah, ilôn pulai, ya Allah, kulakèe pulen-pulen." Sampai gobnyan kaya that-that geupeugah gampông lôn. Na moto dam nyan 32 boh uroe jih jameun. Uroe jih geubayeue utang-utang ureueng chik, geuba haji, geubantu masyarakat mandum. Meureumpok kayèe sujud. Nyan gobnyan sidroe bisa na kayèe sujud, apalagi lahé Nabi Muhammad. Sujud mandum, binatang sujud mandum. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe hana sujud. Hana sujud, nyan laén partai dua boh. Itulah lahir Nabi tanyoe. Nyoe keuh janji Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mudah-mudahan menjadi rahmat sekalian alam. Malam nyoe gara-gara tapeugah dakwah malam nyoe, neueujeuet keu rahmat tanyoe lam reudeup, geupeutreun ujeuen lé Allah Taala. Hikmah jih, tanyoe nyang mudah-mudahan nyang keunong ujeuen malam nyoe, nyang rhot ujeuen watèe tuboh, Allah geupeutreun desya-desya geutanyoe, geupeuamphon. Ya, tanyoe leupie taduek malam nyoe bak lapangan, mudah-mudahan Allah geupeusapat tanyoe lam padang mahsyar dalam keuadaan leupie singoh. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12. Paih waktu Indonesia bahagian lam reudeup. Dak meudeh lôn sambong lom. Ilôn pih ka tiep-tiep malam, ya. Lôn meudoa keu lôn beusehat, lôn meudoa keu droeneuh mandum beutanyoe beusehat, beumandum beusapat di dalam syurga. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Ujeuen teungoh itreun, mudah-mudahan doa tanyoe iék u langèt, teungoh teuhah pintoe langèt. Nyang ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ya qadiyal hajat, faqdi hajat.